Ҫавӑнпа республикӑра коронавирусран хӳтӗленессипе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Пур районпа хулара та вакцинаци пункчӗсем пур. Ку енӗпе Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи ӗҫе мӗнле йӗркеленипе Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Район больницинче хӑнасем пынӑ вӑхӑтра вакцинаци пӳлӗмӗ умӗнче ҫын йышлах марччӗ. Ҫӗрпӳсем майӗпен прививка уссине ӑнланса пыраҫҫӗ. Алла Салаева ҫынсен кӑмӑлӗпе кӑсӑкланчӗ, тухтӑрсен ӗҫӗпе паллашрӗ. Паянхи кун тӗлне Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче аслӑ ҫултисен 45 процентне вакцинациленӗ. Пур икӗ пункт йӗркеленӗ: район больницинче тата Чурачӑкри фельдшер пунктӗнче. Пациентсене икӗ тӗрлӗ вакцинӑпа хӳтӗлеҫҫӗ: Эпиваккорона тата Спутник-V. Ҫак кун пурӗ 73 ҫын килнине палӑртрӗҫ тухтӑрсем. Ревакцинаци тӑвакансем те пур. Хӑрушӑ чирӗ. Ҫавӑн пирки эпир хозяйкӑпа иксӗмӗр те шутларӑмӑр вакцинаци тӑвас тесе. Халь вакцинаци тусассӑн шанчӑклӑ ҫӳреме те чирлеместпӗр хамӑра эпир. Лайӑх туяпӑр хамӑра. Пурин те тумалла, тӑрӑшмалла. Хоть мӗн кашни харпӑр хӑйӗн ҫавӑн пек мӗн пулмалла. Чирлесе шухӑш пулмалла мар. Пурин те вакцинаци ирттерме тӑрӑшмалла кашниех. Ҫӗрпӳ больницине тӗрлӗ ялтан вакцинациленме килеҫҫӗ. Мария Петрова 76 ҫулта. Сывлӑхне тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн тухтӑрсем ӑна прививка тума ирӗк панӑ. Тата Мускавра пурӑнакан ачисем те тӗслӗх кӑтартнӑ. Малтан хамӑр участковый врач патне кайнӑ, анализсем панӑ. Пурте йӗркеллӗ тенӗ, тутарма юрать тенӗ. Вара килтӗмӗр кунта. Мӗншӗн тесен питӗ хӑрушӑ чир. Ҫав чиртен чӗрӗлле юлас тесе тӑвас терӗмӗр. Пурне те агитаци тӑватпӑр, пурте килӗр, пурте тутартӑр, эпир тутартӑмӑр. Тухтӑрсем вакцинациленес текенсен йышӗ иртнӗ эрнерипе танлаштарсан пӗр хут ҫуру ӳснине палӑртаҫҫӗ. Ҫӗрпӳ район территорийӗнче икӗ вакцинаци пункчӗ уҫнӑ. Унсӑр пуҫне куҫса ҫӳрекен вакцинаци пункчӗ аякри ялсене кашни кунах ҫӳрет. Ҫак вакцинаци пункчӗсем канмалли кунсенче те ӗҫлеҫҫӗ. Паянхи куна Ҫӗрпӳ районӗнче 44 ытла процент аслӑ ҫуллӑ ҫынсене вакцинировать турӑмӑр. Юлашки эрнере ытти эрнесемпе танлаштарсан вакцинаци темпӗ ӳссе пырать. Канмалли кунсенче те вакцинаци пӳлӗмӗсен алӑкӗсем уҫӑ пулни нумайӑшӗшӗн питӗ меллӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Игорь Ульянов.